Ujat mintigubbi batyenni. Ja, pass auf. Dummen Typ hier. Bei der Windmühle. Da is a Key. Wo? Der bescheuert. Wo is do a Key? Ja, do. Wart einmal. Ja gut, hab ich schon. Ein Key. Ja, die Frage, wo passt der? Passt der do? Nein. Ja, die Frage, wo war denn das zweite Schlüsselloch? Scheiße, das weiß ich nimmer. Aber irgendwo war noch was. Do herum? Einig, oder? Do war nix, oder? Ja, wart einmal, do war doch irgendwo der Frosch, oder? Wo war denn der? Do is er. Was möcht der Frosch haben? Möcht er Flaschen? Aha. Und die Zündung. Ja, do passt er. So, wie schaut's denn aus? Haben wir ein Rätsel oder fehlt noch was? Ein Teil fehlt. Jetzt hab ich wiederum ein Schloss, gell? Scheiße, wo passt denn das hin? Aha, do schau her. Ich muss das ganze Schloss entfernen. Ja, mit was denn? Mit der Gabel? Tatsächlich, ey. Pass auf. Der Key. Der passt aber nicht rein, oder? Ein einfacher Pfeil und kein brennender. Der muss ja unbedingt brennen. Da hinten war nix mehr, oder? Un da fehlt a Zahnrad. Das hab ich net. So, wie schaut's denn aus? Was is doch denn die Kieferklauen? Was is der Kieferklauen? Ach, die da oben. Aha, jetzt. Ja, Mann, das kann doch keiner riechen, oder? Jetzt sollt aber das Auto gehen, oder? Pass auf. Vollgas. Ja, da war alles gerettet. Der Killerwal schreit wie ein Delfin. Nicht ernst. Janes Hund, wo is er hingelaufen? Ein Höllenköter, schön. Ja gut, is uff. Muss sie rausholen. Komm schon. Aber erst wieder suchen. Pass auf, einen alten Lappen. Knoblauch. Was haben wir da? Der Maiskolben. Zwei Nadeln. Ein Ei. Das Messer, zwei Federn. War der Hammer? Wo Federn noch? Wo die Bürsten? Hallo Federlein. Was is drum? Scheiße, ich seh's net. Ja, so bekloppt das, hä? Die ohne Feder. Es könnte natürlich auch Sprungfeder sein, gell? Ja, da is nix. Ja, das war's. Und dafür krieg ich jetzt einen Lappen. Einen neuen Lappen, ja, den hab ich nötig. Das zweite Teil. Streichhölzl. Und ein Zettel. These are Noyes' pages. Like Jane's, Her memory diary is here. Jane's becoming wise to me. I'll have to put my plan in motion earlier than I'd thought. She's so desperate for help, she'll seek it at school of all places. But I'll be the one to help her. I know just what to do. What was Noise planning to do? Could Jane, under Noise's influence, have committed a crime? Ein Bohraufsatz. Aha, da brauch ich wahrscheinlich einen Schraubenschlüssel. Ja, pass auf. Jetzt mach ich noch das eine Rätsel da hinten. Und dann werd ich eine Pause hauen. Pass auf. Ja, was haben wir da? Ein Gipsschädel. Eine Bohrmaschine. Nehmen wir mit. Hey, der Hausmeister braucht eine Bohrmaschine. Jetzt könnt ich doch. Wie schaut denn aus? Kann ich noch zünden? Wieder nicht. Aber jetzt halt. Ja, warum nicht? Ja gut, mach das da. Pass auf, ein Rätsel. Was sagt denn? Kombiniere zwei Objekte miteinander, um ein drittes zu erhalten. Pass auf, ausprobieren. Ja, was kombinier ich da? Ein Sack. Baum. Der König. Was ist das, ein Springer? Ja, nicht. Das Radl und das Pferdl. Kann passen. Jawohl. Eine Mühle. Was soll das sein? Pass auf, der Typ und das da. Nein. Moment. Du weg. Das da. Ja, Buam, das kann ein bissel dauern. Eine Uhr, die steht für Zeit, oder? Die Pflanzen. Jawohl, gibt einen Baum. Ein Haus. Geht das? Pass auf, Gebäude und Korn ergibt eine Mühle. Ein Schloss. Ein Springer. Ein weißer Mann. Jawohl. Weißer Mann und Krone ergibt einen König, oder? Geht das? Das könnte ein Schloss bedeuten. Jawohl. Dann fehlt mir grad noch der Herr Springer. Ein Springer. Wie mach ich den? Also meiner Meinung nach schaut das aus wie ein Ritter. Wird der bescheuert, ha? Ein Springer, ich hätt lieber das Pferdl hergenommen. Sehr fix, mir machen Springer. Ja, Nick. Ach so, ja, das hab ich schon. Wobei, lös auf. Und da krieg ich jetzt eine Lampe. Ganz gut. Aber bevor wir weiterrätseln, tät ich sagen, machen wir da eine Pause. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.